5 sound effect yang sering kamu dengar tapi kamu mungkin gak tahu namanya apa dan pakainya gimana. Pertama, ada The Riser. Ini dipakai buat opening hook buat naikin tension sebelum masuk ke inti video. Kedua, ada Push. Dipakai buat kalau ada gerakan kayak gini buat zoom in, zoom out, atau transisi kayak gini. Yang ketiga ada Pop dan Klik buat masukin teks atau buat masukin gambar kayak gini. Yang keempat ada Shutter. Bisa buat masukin foto atau nge-freeze video kayak gini. Terakhir ada Crumpled Paper atau Flip Paper. Bisa buat transisi atau tambahkan aset kertas kayak gini. Cuma tambahkan sound effect, kontenmu udah bisa naik kelas. Jangan lupa follow karena aku punya banyak tips untuk level up your content.